Manambo. Aye foke. Nga me ta bere wu international no. Me feel na zo freestyle, but chin ma bere me different storylines, me different punchlines. Jong zo ane mo universal rapper. AJ on track. Nam si no no anuru bang no obasa dara pumbe ne kaba mi miracle, but chin ma rap zaka chin ma rask menamo angwa ama bere nanga ton aka bere anyi chup tere kona indon te kiran life is strong, life na ton ba ton menamo awa wene bere kap wene wene ka bere awa wene kere no chup wene ka kere dinga saka mo baka chin mo waga mo fete mo bana cha mo kumu binga kam in a back up ma jam papa sanga nu de ma hankok mo nuru fe para dis block bus mo rapping nang tara gijin bene ga mangam kana ma para ki mo ma gama gana mo etet kebe non kam nganta ka betia tab manying mere cham siga mana wetet. Gama benga yini gama nunko anga oge rap ni ka for mo jogo basa ambu mi tingup tini mo kuru isi ngum ngom mbam no ira bazira njini ba imba ngom no ira bazira njini zam gama zama bu pe bazira njini ge ba gani ngam mo wakan jiro bo mo wakan jiro bo rap ngama benga woni ngama benga mazama bu ko benga wuza kora ve shoto ni vex zama za obi the next boma woni the next mo ba pende the crest. Abere tabu chom tuo chom jiro chom fe chom sima faga ne ay mo ne to joga ba numri ye mo ne to beru chom beru chom. Menemo, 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 menemo. Menemo. Mo ingom na sa kena no. Man na ana pidgin. Bazu. Listen, I me fuck on a dumb man. When I walk pass by the side, I been a strong man. You wanna know why I don't believe in a woman? No finish them benga ska been a dem man, eh? Joby, to be frank, you be grand. I dey follow for your back, no say give up, I'm a rank. If you be colonel, I be na adjudant. If na for marathon, I know say me I dey madam. Thanks to the rubber boy, he still waka for ground. That guy wey dey for those one, I'm a strong party man. All my made for Douala, Abakpa, and from Gola, we go bolo ora do for any turn and Abadola. If time palava, you know say I go bring matter. I dey rap and sing when I clap my mother. Inside my era, man know say I be best rapper. Even though the party 'cause me say me I dey smooth banger. Why all the insults, you don't fuck up with your letter? We all find somewhere, please stay in your choppers. I win take a audition, they give me the condition there. I waka find job, they say man involved. Me I get a lift map, me I get a lift scar, me I get a sing song with men de la Pascal. Now small small I go turn superstar. Win all the guy dem for part like Popo. Me I be na Joe, I be na old school, I dey go school. Sometimes I dey na good mood and I need something for good mood so that my profit go smooth. Hope you dey feel me, eh? I get rhyme scheme and a fine thing. Wuna thank me, invite me for your party. I go rap so tey you go dash me a khaki, khaki. Minimo, minimo. Minimo, minimo. Man, I plant wey don dey strong now. Let me give you something in English. Mazua. I hustle for breakfast, lunch and supper. My family, great grandsons and daughters, for bachelors, widows, and even the orphans, for the sick, poor people in my village and the others, for the deaf, for the dumb, and the blind, and the physically disabled who can't feel my rap in one way or the other. Minimo, minimo, minimo. Yeah. It's the fuck fucker. Salute to all rappers worldwide. A big shout out to Black Gun Records, Sponsor Music, all my G's in Mbengwi, Abakwa, Kumba, Mochar Wen Bemijum, Borobo Gunenen Bemijum, AJ, confirm. Black Gang Records. Ambazonia! Your freedom is in your hands. It is going to be fought inch by inch, block by block, neighborhood by neighborhood, rooftop by rooftop. They are fighting. They are scrambling for their freedom in hell. Angry man dem say dem no wan hear dem, 'cause e no be today wey dem dey dey. I see blood. Blood of the innocent world. Yes, so come and save us. If you no dey, we go die, oh. 'Cause cow wey no get yi tail, na God e drag e fly, oh. Yes, so come and save us. If you no dey, we go die, oh. 'Cause cow wey no get yi tail, na God e drag e fly, oh. Think of Sisiku, think of Deacon Tassang, think of Pa Nfor, think of Mancho BBC, think of Mumia. My fellow Ambazonians, na good evening for all man. Good evening for all our people dem. Good evening for all our papa dem, all our mami dem, all our brothers dem, all our sister dem. Every person, I wan come for come salute wuna for this evening time for Ambazonia. I think say na 9 o'clock for evening now for Ambazonia. Na 9 o'clock for Mamfe. Na 9 o'clock for Kumba. Na 9 o'clock for Tiko, for Muyuka. Na 9 o'clock for Buea. Na 9 o'clock for that side for Victoria. Na 9 o'clock for Widikum. Na 9 o'clock for the big city for Abakwa. Na 9 o'clock for inside Kumbo. All our people dem for across the 13 states for Ambazonia, we cut wuna cafe and we talk say we be very happy say all we don come meet up for this number 7 day for the month of January, wey today na Thursday. We be very happy say all we don come meet up. We get better story as wuna dey see wetin dey happen. Yesterday, the Ambazonian people dem, dey do a big action yesterday wey e don shake the entire La République du Cameroun. We come report am for wuna. Today, I wan come give wuna an update of wetin dey happen for La République du Cameroun, and I go also dey talk about the interview wey Eugene Ufoka e do am with the French member of parliament, Mr. Nadot. Wetin be the take out for that interview? For any person wey listen for that interview wey Comrade Eugene Ufoka, Ambazonian youngest diplomat, the interview wey e get am with that French member of parliament. Wetin be the overall thing wey Ambazonia dey need for take am out of that interview? This afternoon, the Deputy Defense Chief for Ambazonia Defense Forces, wa Ambazonia FBI, Comrade Capo Daniel, e don also come, e come talk to our people about the US Senate Resolution 684. E don come educate our people about that one. I go dey also take tell wuna wetin be the take out of those various conversation, wetin be the overall take out. Today, our main focus na for wetin happen yesterday for Njikwa and wetin lie ahead for the Ambazonian people dem. All right? Na the main discussion that for today. We go ramp up. The game don dey change, and therefore we get for gear up. So I don really come for today na say, na make all we come put our heads dem together. We take all these things wey dey happen across the globe. We take the action wey dey happen for ground, and then we push ourselves forward for place wey we dey go. So make we take the time, we salute our brother dem, our sister dem wey dey don join we for Facebook. Na great community. While we dey for Facebook too, the people dem for ACN, dem dey stream am for people dem for Ground Zero. So our people dem for Ground Zero, I beg, wuna no vex because I no fit see all wuna faces, but the one dem for Facebook, we dey fit see some of their names dem and we fit see their faces dem. So make I take the time, I just salute dem, and then we enter for discussion proper. All man yi heart go sweet, wuna come well. All right, comrade, we see you, Mr. Peopleson. We dey see you, Leonga Martin, the donest man for that side for Buea. We dey see you. You say you dey for Bokova. We salute you. And then, Ambazonians, wuna sabi say Biko Khan, this man wey dey always wear very colorful coat dem. Biko Khan, wusai you comot, you go now? We never see you for a long time. Mr. Biko Khan, welcome back. Well, you see, welcome back, Biko Khan. Welcome back. Ma Victoria Tengu, we dey salute you, Mami Victoria. All right, Comrade Valentine, we dey salute you, Mr. Fonji. All man for house, wuna place dey, all man for house, wuna welcome. Biko Khan, we be very happy say New Year don come and you don come back. We never see you for the last 2 months or so. Facebook be don quiet because you no be dey around. So, Warrior Biko Khan, welcome back. Yes, Comrade John Wanka, we dey salute you, Mr. Foncha, welcome back. Yes, Comrade Kenneth, Mr. Kate, we salute you. Welcome all man for house. All the people dem wey dey don join we, wuna welcome for house. Comrade Tabet Gerald, wuna welcome. Comrade Edu, we dey salute you, Mr. William. All man for house, wuna place dey. As Ma Woli dey talk, shake shake no dey. For here, na place for inspiration, na place for good news. Today, we don come again for come deliver am. Na who too don join we for here, Mr. Atanga. Welcome. You talk say one love. Of course, always with the Ambazonian people dem na one love. Make we start the discussion. time no over dey. My fellow Ambazonians, the picture wey wuna dey see am for my corner, na the picture for one of ADF commander. Na the picture dem this wey wuna go dey see am all across Ambazonia. The game for our war of independence don change. Wetin the leader of our war of independence, Dr. Ayaba Cho, e promise the Ambazonian people, we go deliver am. The forces, dem go deliver am. The Supreme Commander of the Ambazonia Defense Forces, General Efang, wey na yi dey lead the war for ground, e go deliver the results wey the Ambazonian people dey expect the forces for liberate the land. Yesterday be be na a great day for the Ambazonian people dem. The forces for Fako, wey dey be led by Captain Small Pikin, wuna hear the action wey dem carry am for Yoke, for chase the colonial mayor out of the market, and dem take down one La République du Cameroun, dem kumkumize one La République du Cameroun ekelebe. Then wuna hear the big news wey dey shake La République du Cameroun today, wey comot for Njikwa. Wuna don hear. The war don change. The game don change. The style for fighting don change. Our forces, over the last 4 years, dem don develop experience and skills and abilities, and dem don improve their capacity. The last 4 years, our forces, dem start with their bare hands. Dem start with nothing. Dem no be know wetin dem dey call am say AK. No Ambazonian no be know wetin dem dey call am say AK. Dem start with their dig axe and pick axe and hoe. Dem start with things wey dem dey take am go farm. Dem start with small lands wey dem take am for clear grass. Na wey dem start the liberation. And 4 years later, dem dey carry the most sophisticated weapons, but dem no dey only carry weapons. Dem dey now design their own weapons. Dem dey now manufacture their own weapons. Dem dey now manufacture their own guns, sophisticated guns, inside Ambazonia. Dem no only manufacture guns. Like dem don give we the gun Ivoline, an Ambazonia design style of AK. Dem make am all na for inside Ambazonia. Dem learn all these things just within the last 4 years. Dem comot from nothing. Sotey dem don learn how for produce automatic rifles inside Ambazonia for 4 years. Four. When La République du Cameroun, an entire country, dem no even fit for make aspirin for cure headache. But Ambazonian people dem, because of necessity for save the lives of our people dem, dem don develop a level of ingenuity and creativity and intelligence wey no other people dem never ever do am before. So how we manage comot from 2016, wey the thing take off, and you come reach for 2020, and now we dey for the first week of 2021, and the people dem fit make that kind level of progress, crumble an entire system wey be backed up by the international system, defeat a professionally trained army wey dem train dem for Israel, for Germany, for France, for America. Defeat dem. Chase all their governors. Chase all their SDOs. Get all the parliamentarians and the colonial senators. dem leave the territory. How you fit achieve this level of success? I know say a lot of people, dem no fit call am say miracle because dem never ever set goals wey dem fit measure the progress. This one na miracles. Na miracle of a generation. Na miracle of a generation. A people wey dem don rise. Dem rise up. Dem said the terrorism, Cameroon terrorism for Ambazonia must come to an end. Cameroon barbarism on the Ambazonian people must come to an end. And dem no talk say e go come to an end by begging some person for a distant country, by begging a foreign government make e come, "Oh, abeg, wuna go beg Paul Biya ya, wuna go beg Paul Biya ya." No! Wa people say we no be a generation of beggars. Na a generation of heroes, na a generation of powerful people wey dey understand say dey say for dem for become free, for end Cameroon occupation, no be na some person yi responsibility, no be na the responsibility of the United States, no be na Nigeria responsibility, no be na Buhari responsibility, no be na African Union responsibility, no be na the responsibility of the United Nations, no be na England responsibility for come fix the past, because we no need to go back for the past. But na a people wey dey rise up for protect their own lives, for protect their own dignity, and for secure the future for themselves and for the coming generation. Na the generation this. So wuna give we, because of that desire for be free, e also unleash heroes. Leaders dem start for comot. Forces dem start for comot. And as dem dey comot, any man dey show yi capability, yi level of readiness, yi level of dedication and commitment. Why we get all these fighters wey dey wake up for ground zero for liberate the land? You get exceptional ones dem. Exceptional. You get an Ivo. E rise up from, e become the greatest Ambazonian wey don ever walk on that land. And e do miracles. Then you get the next generation. Like now, wuna dey hear Captain Small Pikin for Fako. Wuna dey hear Commander Talk and Do for the great state of Menchum. Wuna dey hear all generals. See the kind force and miracles wey General Efang dey build am for ground zero. E don help for launch Ambazonia Institute of Technology. And wuna dey see wetin dem dey create am. E don shaking La République du Cameroun. Wetin dem dey produce am for Ambazonia Institute of Technology, e don shaking La République du Cameroun right inside Paul Biya yi presidency. Wuna don see the images yesterday of how that technology, e pick armor car, e scatter am into pieces. Lift armor car, jack am for up, and then scatter am into small, small pieces. For tell the colonial government of La République du Cameroun, for tell Paul Biya say Ambazonia dey just dey warm up. Then dem be think say because dem go borrow money for buy armor car, dem go use am like flash, like prestige, say dem fit still control Ambazonia. Ambazonia people dem develop a cure, a solution, a targeted solution, a precise solution wey no man no fit escape am. No man no fit escape the roadmap, the plan, and the strategy. No man. Even if na for armor car, you no fit escape am. So there is no escape for La République du Cameroun. There's no escape. Since the middle of October, sotey e come reach now, Ambazonians all across the globe, dem don answer the call for move the war of independence to the next stage and to the next phase. The stabilization plan for bridge the gap between the liberation phase and the transition phase before we enter negotiation. So the reason for my talk for today, the action wey dem carry am yesterday, La République du Cameroun get five meetings, five security meetings. Five. Dem get five top security meetings dem. We don get all the details. Dem get a special security meeting yesterday, wey na late for night for inside the presidency of La République du Cameroun. The action don shaken dem. E don touch dem. Dem no be fit for hide am. Dem no be fit for cover am. Even today so, dem dey hold security meeting. We dey hear say dem don go dey catch catch innocent people dem. Just as always, when Ambazonia kumkumize La République du Cameroun, dem dey always go find innocent people dem wey dem be don plan for target dem, and then for frame dem, and then for come fool the population, the gullible population, say, "Oh, na the people dem this wey dey carry out that attack." No, the attack be be carried out by Ambazonian forces. E no be be carried out by any civilian. The attack be be well planned and carried out by Ambazonian forces. The people dem wey na dem dey fight the war. The people wey dem dey fight La République du Cameroun army, police, gendarme and occupation. Na dem carry out the action. Wuna stop for accuse innocent civilians. Wuna admit, wuna admit am say Ambazonian forces wey dey be led by the ADF, na the leading group for Ground Zero for liberate Ambazonia. Dem don defeat La République du Cameroun. The only thing wey dem be get am, the only thing wey Cameroon get am, wey remain for Ambazonia, na armor car. Na the only thing that wetin remain. Senators, dem don run. Parliamentarians, dem don run. 90% of all DOs and SDO, dem don run. Dem dey go catch other one dem now, force dem, like the one wey happen for Njikwa yesterday. I mean, yeah, I think for that side for Andek, wey happen yesterday, for go install new DOs because the other one dem don run. Wuna see the installation ceremony, na army, na army dem be dey dey. No man, no civilian no dey dey. Na only army. So the system don collapse because of the Ambazonian strategy. So when wuna dey hear the US Senate, e dey move a resolution calling on, dem talk at the end of that resolution, na only one thing dem talk, and I go come there. Make I finish with Cameroon first. The Ambazonian people don wipe out Cameroon. Cameroon no get any hope for reclaim Ambazonia because we dey get stronger and more powerful every day. Our forces dem dey develop more capability and more capacity and experience and skill every day. The game don be over. Cameroon no fit govern Ambazonia anymore for armor car. E no fit. Dem no fit. The game don be over. So wa forces dem for this work wey dem dey do am, e be very crucial for the plan wey the leader don lay am out. Because as we dey move forward, we get two critical things dem wey I wan talk am today. The most important thing between now and the time wey dem wan stop that Nations Cup, before that their Nations Cup championship wan start, the Ambazonian people must demonstrate to the international community say no such thing go take place for Ambazonia. Just like the State Department don write the letter for send am for those people dem. That one na the first step that, send dem the letter. But the ground, the area between for Buea and Victoria, dem don put a big plan for all those places. Big plan. Wetin wuna dey see am? This fight, this ADF commander wey carry that gun. Make I see if I fit move am. I move that one for here. I put this one for here. This ADF commander dem wey wuna dey see am for wuna front, na very sophisticated weapons dem that wey dem carry am. Na small small machine gun dem that wey dem carry am. Both of dem. Na small small machine gun dem that wey dem carry am. There is no time, there is no joke. The land go be liberated. Cameroon occupation for Ambazonia, e dey come to an end. The ADF dey deliver to the Ambazonian people wetin the Ambazonian people ask for and wetin dem dey fight for. Those two small machine gun dem wey wuna see am, na the kind machine gun dem wey dem dey carry am. Na that one, a couple of dem with other small small big big gun dem, na wey ADF be carry am enter for Bamenda and dem take over the town, the city, for 4 hours. Wetin wuna dey see am na this one so, I just come na for come give wuna an introduction for the stabilization force. Wetin wuna dey see am for wuna front today na just an introduction of wuna stabilization force in terms of capacity, in terms of equipment, and in terms of power. This one, at least, e give wuna an idea of wetin dey come for the Ambazonian people dem, for wetin dem dey call am say the stabilization force. The stabilization force go be na the special forces of the ADF. Na wuna na taste that. Wuna just get small taste of wetin Dr. Ayaba promise the Ambazonian people dem, of wetin the leadership of Governing Council e promise the Ambazonian people dem. Now na time for big actions. No be na time for talk, no be na time for anything, na time for big actions. Na complex missions dem wey our forces dey carry am. So we get work now for stop the Nations Cup championship, because during a process like this, wey our people dem dey go through a genocide, a war of independence for end Cameroon occupation, we no fit leave am make Cameroon e use PR campaign for try for give dem impression say na dem still get control of Ambazonia. Na the whole game this. Cameroon dey try for tell the world say na dem still get political control for inside Ambazonia. Na the whole game this. Wa own responsibility na for tell the world say Cameroon no get any more control for Ambazonia. Wa responsibility na for make sure say no such event e take place inside the Ambazonian territory. So therefore, e no go be na talk as usual. E go be na a different level of leadership. And that's why today, at least wuna get a taste of wetin the ADF under the Governing Council of Ambazonia, wuna own National Liberation Army, of wetin dem dey plan am for Ground Zero, of wetin dem dey plan am for Victoria, for Fako, of wetin dem dey plan am in terms of the stabilization force. Na a small taste this I wan kam show wuna. E no go be na normal game. Na big actions. We must demonstrate leadership. We get for show wa level of seriousness, wa level of commitment for wetin we don talk say we want am. E no go be na a debate. Na for demonstrate power by a powerful force wey dey fit carry the kind actions for shake ground. The ground get for shake like earthquake. The ground get for shake for the world for take you serious and show say you mean business for that kind thing. The ground get for shake. Big actions like the one wey happen yesterday for many places. So wetin happen yesterday na the first example that for show wetin dey ahead. La République no go get any space for anywhere for Ambazonia. No road no dey wey dem go dey pass, dem go be safe. Because dem don divide those things for all across Ambazonia dem. And for the various blocks dem, dem get those things. Dem get that kind trap for set am. That trap wey dey do that kind thing. When e hala, e carry that this thing, e jam am, and then e scatter am. Yesterday, wuna see the video, how e dey scatter, one foot dey go fall for that side, ear go fall for that side. Wuna see am yesterday. Those things dey get power. E dey take armor car so, e just chakara am. So wuna get confidence. The Ambazonia Defense Forces na action, no be talk. Wetin make the ADF different from any other group wey talk say dem dey fight for Ambazonia? The difference na say dem get power for do big work. Dem get power for carry out big actions because dem get the equipment, dem get the experience, dem get the training, and then dem get the boldness because dem create dem with that mission, dem create dem with that purpose. Dem create ADF na for do this work, for battle La République and end the occupation. Na the purpose that for ADF. So that's why dem be very focused. The ADF no be na a political force for please some person, for take picture and then you send am for some person, and then for make audios or videos and then you send am for some person. No be na a political force. A National Liberation Army for defend the people their aspirations, for defend the people their hopes, for protect the land, for make Ambazonia make e be powerful. You must project power for the world for respect you. No be na all this small small thing dem wey people dem dey come here make statement for outside. Project power and protect the people. Na only one thing the world respect am for this kind situation like our own. A leader wey fit show power. A leader wey fit help the people dem become powerful. A leader wey fit provide materials for make the people powerful. Na all that. No other talk. All this noise wey Ambazonia dem don make am for the last 4 years. The only thing wey go move the Ambazonian people forward and give we the respect and recognition we need am, na power. Build a force on the ground, power. So that's why the leadership of Governing Council of Ambazonia, e understand this game. And that's why we dey build a powerful force on the ground for show dominance on the ground, for project Ambazonia, for project all we, for make all we, make the world see we as a powerful people wey we mean business for bleed La République du Cameroun out of our land. Just like the Jewish people, when the Jewish people dey go through the experience of the Holocaust, when dem decide for reclaim their homeland, the first thing wey dem do am na for start for build their own army of liberation. For reclaim their homeland and protect the Jewish people. Dem no be dey wait for some person. So yesterday, our brother Eugene Ufoka, all we watch as e get an interview with Sébastien Nadot, the French member of parliament. That man, Mr. Christian Nadot, Sébastien Nadot, na one of the great French member of parliament wey e hate the injustice and the French colonial system wey dem don establish am as a system of exploitation for impoverish other country dem. But dem ask yi a very good question yesterday. Yesterday, with all the question wey Eugene ask Mr. Christian Nadot, I talk say, I think say every smart Ambazonian or a smart African, na one thing you get for take am out. E talk say, look, no matter wetin be the French policies dem, obviously some policies dem be dey wey na colonial policies, and today dem no dey work anymore. Dem no dey work for France, and dem dey damage French image across the globe, and e dey make France dey get a lot of problems dem. E say, but at the end of the day, the people, dem get for show leadership. The African nations, dem get for show leadership. The people dem sef sef, na dem get for show the leadership. Dem no fit continue for blame France. So I say, this man be very honest. I say, na thing this I don dey tell the Ambazonian people dem for a long time. We get for show leadership. The liberation of Ambazonia no dey na for America their hand. For end Cameroon occupation no dey for America their hand. Because no be na America be come occupy Ambazonia. E dey na for the Ambazonian people their hand. And for Ambazonia for be free for place wey we dey now, for the level of progress wey we don make am. Wuna don hear US Senate now, e also don pass the resolution. And for inside that resolution, na the same thing dem talk am. While the world dey press for say, at the end, wetin dem talk? At the end of all that their big, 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 big letter wey dem write am, na one thing stand out. Dem talk say, dem dey call for and dem dey work on for get a credible process wey go be led by a third party for get a negotiated settlement. Wuna dey hear? A credible process. And American dey push for a credible process led by a third party for mediation, for negotiation. So while America dem dey do their best for be fair and for be just, for make sure say we get a process wey give the Ambazonian people dem the chance for build La République du Cameroun and end the illegal occupation, the real work na wetin the Ambazonian people dem do am for ground. The real work na how much guns we put am for ground. The real work na the kind force wey we show am for ground. So now, wuna don see the work wey the forces dem dey do am. Now, because of the stabilization force, wey dem dey come launch am. And because of the Nations Cup championship wey dey come up, La République du Cameroun, and I don tell wuna yesterday, e go dey launch a lot of attack for all the forces dem, for weaken dem, for show say dey say Ground Zero don calm down. And so the Nation Cup championship e fit take place. Na the whole game that. So for we for be effective, we need 10,000 bullets. 10,000 bullets for the forces dem for battle La République du Cameroun. Morning, afternoon, evening, night. Morning, afternoon, evening, night. Morning, afternoon, evening, night. We get for make ground shake. Between now and the next 3 months go be very crucial. Na e go determine how 2021 e go be na the year wey e go be na the best year for Ambazonian people dem for get recognition. So the first 3 months of this year, na e go determine the rest of wetin go happen for the other part of the year. Wa actions dem, na e matter. Make wuna no think say na any conference or anywhere na e matter. Wa actions on the ground. Who control the ground? Who get power for ground? Who dey lead the ground? Na who get more ngeng? Because if you leave am, La République weaken you. Na wuna sabi. We dey come educate wa people dem, empower wa people dem, so that we take the actions wey go give we the victory. The general, e talk say dem need 10,000 bullets for dem for battle La République morning, afternoon, night, for all the key places, and then for chase dem out of our land, so that dem start for implement the transition authority. The general dey prepare for come launch wuna the stabilization force. La République no sleep. Dem go dey attack every morning, afternoon, evening. Wa forces dem need those 10,000 bullets. And na the reason that I don come out today. I don come out today na for come engage all man. Make we produce those 10,000 bullets. ADF, dem get plenty guns. All wuna money wuna don donate am for the stabilization fund. All wuna money wuna don donate am from the Never Again campaign, the Game Changer, the money wey wuna donate am through Nchang Shoes, the money wey wuna donate am for the PIN project, the money wey wuna don, all wuna don see am, dem don use am all, dem buy plenty gun, dem get plenty guns. So we dey come launch the first phase of the stabilization. Now na the bullets. We need 10,000 bullets for start the real game for ground. So wetin wuna dey see am for wuna front, na taste that for wuna soldier dem. Na phone number this for wuna front here. Make I minimize these images. I put am for here. Na phone number this for here. Na yi direct WhatsApp number that. Also, people dem wey dey for America, na Cash App this for my left hand here. Wuna fit see am for my screen. Na the Cash App that, na the number that. You fit go there, you just go chook your money immediately. One bullet, one AK bullet, na $2. One bullet for that machine gun, na $2. So if you give $50, that mean say you talk say you wan buy 25 bullet. So any man, you fit go for TTOF website. You fit go for TTOF website. You go for there, you just make a one-time donation for the number of bullets you wan buy am. Or you use Cash App if you dey for America. You put how much money for the number of bullets you wan buy am. You fit also send me a message. Na the WhatsApp number this for here for wuna front. You fit also call now. You talk say, "Hey, PS, you know, I wan play my own part for give the forces dem the necessary bullets wey dem need am for dem for do the work wey all we don ask dem." So the number be open. I go open am for all man. No matter place wey you dey, you fit also send message for Facebook. I go dey check Facebook. You fit also send message for WhatsApp. Any person wey also wan donate through PayPal, wuna just send message so that dem send wuna the PayPal information. All right. So we dey for a very big campaign. Na a very big time this for the forces dem for do. Wuna don ask dem make dem liberate homeland. Now wuna don raise a lot of money for buy the big guns dem, buy the guns dem, prepare the forces for the stabilization launching. Now na for give dem the AK bullets, 10,000 AK bullets, Operation 10,000 AK bullets. Na for there we dey now. I wan thank a brother wey call we, yes, e call for night. A brother watch wetin we talk am yesterday. E call for night. E talk say e wan donate, e don make a commitment for give 500 bullets. And e dey na for some place for Africa. E say yes, wetin the ADF dey do am, e make a lot of sense. And I trust the leadership of the ADF. I trust the work wey dem dey do am. I see say na dem dey be the most organized and most focused force with a concrete plan. So na yi be the first person wey jack yi hand for up. E say e wan give 500 bullets. And I thank you, that our brother yesterday, wey e dey na for some place for Africa. No need for call the name for the country wey e dey dey. And I wan salute you plenty. I wan tell you say we cut you cafe for that call wey you answer, the call of duty wey you answer am. So I go open the lines dem. My lines dem go be open for any person wey wan call. Na WhatsApp number that for dey. You fit also call me direct. We dey check Facebook, you know, for all the people dem wey wuna get the WhatsApp, I mean, the PayPal, you know, wuna fit also channel wuna money for PayPal. Most people dem, all man, wuna know say once you make your donation, you know say the Governing Council of Ambazonia Central Treasury, dem dey always send you a receipt and a letter of thank you, because we get the most transparent and accountable system wey we don create am for the Ambazonian people dem. So even if you donate now $50 for 25 bullets, you know say you go get a receipt and you go get a letter for say thank you. And you know say your money, e don be received by the Central Treasury of Governing Council for Ambazonia. All right? Yes, Uncle P, you talk say operation. Yes. Well, Uncle P talk say 10,000 bullets, e over small. Make we start with 10,000 and then we go increase am as the need be. But for now, na 10,000. So my lines dem be open. Yes, while we dey wait for RPG, make we do wetin we fit do am first. All right, Mr. Felix Nsom. Mr. Felix Nsom. Yes, while you dey talk say, you know, surface to air missile, make we start with groundnut first. Send me your money for groundnut first before we talk about surface to air missile. Just send me your $100, your $200 for groundnut first before we talk about missile. Make we start with small one. Make we start with the one wey person, $20, $50, $30. Make we start with that one. Yes, Tiananmen Square. All right, Mr. Felix, you talk say 1,000 bullet over small. You talk say make we double am. So send me your money first. How many, Mr. Felix? Felix Nsom. Na how many bullet you wan donate am today? I get my pen and I get paper for here. I get pen and paper. How many bullet you wan donate am? Na we go open the line. All right. Yes, comrade talk say make I send yi link. Yes, comrade talk say make I send link. Thank you very much. Well, comrade, for that side for Europe. Make I send you information, make I send am for you. As I go dey talk, I go dey answer call dem, I go dey provide the information wey people dem dey ask am at the same time. We wan open the line. Na who get 50 bullets? We want 100 bullets, 200 bullets, 300 bullets. Na who wan match our brother for wey call for last night? Who wan donate 500 bullets? Who wan donate 1,000 bullets? The lines dey be open for all man. Na yi this, we get for stop Nations Cup. All right. Comrade Peter, e talk say e be down for 50 bullets. Some person don send message say e be down for 50 bullets. Okay? Comrade Peter, I go dey send you the information now. I dey na me one for here, so I dey do a lot of work at the same time. All right, Comrade Emmanuel, I don send you the information. All right, Comrade Peter. Comrade Peter talk say e don see am. All right, Comrade Peter, I go dey wait your 50 bullets. Just send me a screenshot when you don make am, when you don make chakap. All right. So people dey answer the call of duty. And then one of our brother for Toronto, e talk say e dey down for 50 bullets. E go dey send yi $100. Yes. All right. So we dey wait. I dey check all messages for all side. All right. Comrade Peter, e don talk say e dey give 50 bullets, and na yi this, e don send am 50 bullets. I hope say wuna dey see am. As ma do am as the, na yi that, $100 for 50 bullets. You see, you don call me all kind name dem today. Comrade Peter talk say, PS, you don call me all kind name dem today. Thank you very much, Comrade Peter. Oh, I just get for call you that one, man. No call all your name dem. La République dey dey say na thief people dem. Okay. Thank you very much. We dey check Facebook messages for any person wey dey send message for. All right. Yes, Comrade Peter talk say thank you for your services to the nation, PS. Thank you very much too, Comrade Peter. All we dey do this work together as one people for one homeland. Na our responsibility for free our land. Na our responsibility for end Cameroon occupation of our land. Na our responsibility for make sure say our people dey live for freedom and dignity. Na our responsibility for make sure say our people dey live a life full of happiness and prosperity. Na our responsibility. Na our responsibility for make sure say our mami dem, our big mami dem, dey get better hospital dem wey when mami dey sick, big mami dey sick, dem fit carry yi go there. And e go see a doctor wey na yi own pikin, e go talk for yi for country talk, talk for yi for pidgin. And e fit treat mami for better hospital wey be well equipped, so that our people dem get the right for protest, simple protest. Our people dem get the right for elect the people dem wey dem go be responsible and accountable for the people dem. Our people dem go get the right for live peacefully for their community. No be na for live for a land filled with terrorism. When you dey for your house, any man e fit just come open door because e wear a colonial uniform, e fit come broke your house for middle night, e kill you and your pikin dem, and then the matter lost. No. Our people dem get right for live a life of dignity. So the lines dem be open for all man. Today na Operation 10,000 Bullets. All right, we dey check all man yi messages. Okay, I dey also check all the comments dem for people wey dey comment. Wuna sabi say when we come for here, no be only for talk. E no matter place wey you dey, whether you dey na for ground zero, you dey na for ground one, this one na a national duty, na a collective responsibility for all Ambazonians. Na wa work this, na the time this for all we for show wa commitment, for show wa determination. No be na only for come see, like yesterday, when we show those pictures, dem show those images, all man yi heart glad. You know, but make we no only celebrate when soldier dey do that kind work. E get for be na say we get for empower the soldier dem, we get for encourage the soldier dem, we get for give dem those resources for continue for do that kind work every day. Why we get for only wait that kind work make e only come happen na one time, one time for 1 week? Why? Make we give dem the resources for do that kind work for we every day, because e go shorten the journey. E go shorten the time wey La République go take am for pack out of Ambazonia. All right? So all the people dem wey dem dey for here, the lines dem be open. Make no man no shame. No shy. Na work this. The forces dem dey do their own work for ground zero. We get for do our work for outside here. I just finish for talk for, before I come online here, I just finish for talk for a great general for ground zero and the kind plans wey dem dey put am for this, for wetin we dey do am for here. So na for give dem the tools and the materials wey dem need am for give our people dem the pride wey dem deserve am. So my lines dem be open. Any person feel free for call, you know. Who wan double, no wan also donate the 500 bullets, just like the comrade wey call yesterday for some place for Africa and make commitment for $500. I mean, for 500 bullets. 500 bullets na $1,000. E call na from Africa. Yes, Comrade New Bishop, we salute you. Welcome, Comrade Fada, Mr. Carlson, we salute you, Mr. Eto. All man for house, wuna place dey, wuna come fine. All man yi place dey. We dey na for campaign for 1,000 bullets. So wuna join the campaign. If you go for TTOF website, when you do am, you just take a screenshot of your receipt, you send am for me, and then so that at least we go only use na one of your names dem. We no go call all your names dem. So if your name na John Amber, we go only talk say Comrade John. We no go call the other one Amber. All right? We make sure say we protect your identity. One thing about the Governing Council of Ambazonia, even if you go for TTOF.net, your commitment for dey, e dey be private, e dey be encrypted. The information dey be encrypted. So feel free, even if you make any commitment, you send any donation, you know say your information dey be very private because you dey protect our people their information. E be very critical. All right, Comrade Felix, Mr. Nsom, I dey wait your commitment. All right, Comrade Nkum, I dey wait your commitment. Wusai wey, Leonga Martins? Leonga Martins, I dey wait your commitment. You promise a commitment for Christmas time. I dey wait am. Yes, Comrade Ketcha, I salute. Tough Bezo, I dey wait their commitment. All man for house, I dey wait their commitment. Comrade Elvis, I dey wait wuna commitment. Comrade Roger, Mr. Eric, I dey wait all man yi commitment for house. Comrade James Emil, we dey wait all man yi commitment. 4P, we dey wait their commitment. Comrade Ernest, all man yi place dey, we dey wait wuna commitment. All right? Yes, Comrade Dor, we dey see you, Mr. Akwe. Welcome on board. All man yi place dey. All man yi place dey. All right, na our brother this. Okay, 50 bullets. All right. Wa brother dem for Republic of Ambazonia, dem don send 50 bullets. Wa brother dem for Republic of Ambazonia, dem don send 50 bullets, and we wan thank dem plenty. We wan thank dem plenty, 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 plenty. We thank you, big brother. We thank you very much, big brother. We thank you very, very, very much. We thank you. All right. So wa brother dem for that side for Republic of Ambazonia, dem don send 50 bullets. We thank you very much, big brother. S'il vous plaît, laissez-moi un peu répondre à ces gens. Parce que c'est très, très sérieux là. Parce que maintenant, c'est tout le monde qui veut s'acharner sur moi de parler en croyant que moi, je vous laisse faire. Je vous laisse pas faire. Je m'en fiche de vous, de ma carrière. Mes enfants, je vais assurer leur avenir. Il n'y a pas un problème. Je vais assurer leur avenir parce que ce qu'ils ont, moi, je n'ai jamais vu ça dans la vie. Au moins, eux, ils auront ce qu'ils vont avoir. Mais je ne laisserai pas les miens. Je n'abandonnerai jamais les miens. Alors, commissaire Zogo, arrête de parler d'Ayaba Cho. Tu n'es pas son égal. Tu n'es pas l'égal d'Ayaba Cho. Tu n'es pas son pareil. Toi et Ayaba Cho, c'est la nuit et le jour, man. Tu es commissaire. Si on te met devant Ayaba Cho, tu pisses sur toi. Si on te met devant Ayaba Cho, tu pisses sur toi. Ce n'est pas le faux courage que tu fais là. Tu pars à l'hôtel. Monsieur Paul Biya, libère, libère. Non, c'est pas ça. Ce n'est pas ça. Si Ayaba Cho se passe devant Paul Biya, Paul Biya pisse sur lui. Tu comprends? Tu le comprends? Alors, commissaire Zogo, arrête de parler d'Ayaba Cho. Tu n'es pas son égal. Tu n'es pas l'égal d'Ayaba Cho. Tu n'es pas son pareil. Toi et Ayaba Cho, c'est la nuit et le jour, man. Tu es commissaire. Si on te met devant Ayaba Cho, tu pisses sur toi. Si on te met devant Ayaba Cho, tu pisses sur toi. Ce n'est pas le faux courage que tu fais là. Tu pars à l'hôtel. Monsieur Paul Biya, libère, libère. Non, c'est pas ça. Ce n'est pas ça. Si Ayaba Cho se passe devant Paul Biya, Paul Biya pisse sur lui. Tu comprends? Tu veux comprendre, moi, je vais te dire ça aujourd'hui. Je l'aime bien, ce monsieur. Je le respecte, café. No be na me I talk am o. Na Willy de Paris. Na Willy de Paris, e don talk am. E say the day wey Paul Biya e go see Dr. Ayaba Cho for face, e say na shit go comot for Paul Biya. Paul Biya go shit for yi trouser. No be na me I talk am. Na people dem that dem dey talk the truth. Dem dey tell Ambazonians clean truth. Clean. 1,000 bullets. All right? So we don receive 50 bullets from our brother dem for Republic of Ambazonia, and we wan thank dem plenty. Thank you very much, big brother. Big brother say just talk about the 50 bullets. You just leave am so. We thank you very much, and may God bless all wuna. $100 e don already come in, wey dem don send am. And I wan thank the person wey promise 50 bullets. E don already send am. Operation 10,000 Bullets. Na for dey we dey so, I dey just dey write down the information wey dey come in. All right, I want also talk say All right, Comrade Peter, thank you very much. Comrade Peter, one of yi other yi brother, another comrade to Comrade Peter, e don hear about Operation 10,000 Bullets. E too don send yi own $100 through Comrade Peter, and Comrade Peter don already put am. So another 100 for, I mean, for 50 bullets, another 50 bullets don come in. Thank you very much. You tell our brother say thank you very much. Tell our brother for Texas say thank you very much. All right. So, so far so good. We dey do well. Thank you. We thank wuna plenty. We check Facebook and we check the comment section as well. I dey check the comments. Any person, if you make your comment, you contact me for there. Comrade Don. Comrade Don, I dey wait your bullets. All right, Comrade Don, I dey wait your bullets. All right. So we dey na for Operation 10,000 Bullets, and many ways dey wey you fit easily you make your own commitment to the Operation 10,000 Bullets for make sure say our boys dem get wetin dem need. We get plenty guns dem right now. For the first phase for the stabilization force, there's a lot of guns wey the Ambazonia Defense Forces, the leadership of Governing Council of Ambazonia, e don supply am for the forces for launch the stabilization force and for all the brigades dem for defend their blocks. We dey na for that level. Now, na for make sure say dem get wetin e take for battle La République du Cameroun morning, afternoon, evening, because the ground get for shake. And Ambazonians, wuna like action, wuna dey enjoy plenty action. That action, e need money. Liberation, e need funding. We need 10,000 bullets. So make all any person, no matter place wey you dey, whether you dey na for ground zero, you dey for ground one, you dey for ground two, any place, whether you dey na for Morocco or you dey na for Philippines. Na WhatsApp number that. Contact me, I go direct you how you go make your contribution, no matter the place wey you dey for this world. Even if you dey na for inside the presidency of La République du Cameroun, and you wan make a commitment as an Ambazonian because you know say you dey inside prison, contact that number. We go tell you how you go do am very safe, and we go protect you so that because you also deserve the freedom as an Ambazonian, because you dey also live under occupation. And you know wetin that system don do am for you, e don do am for all our people dem. So any place wey you dey, you be a soldier of the revolution. And we get a collective responsibility, all we. Especially for this new year. When we don enter for new year, so we get for do the things dem wey go move we forward. You know, no be na just, we no only be na people dem wey, you know, we only like for kam listen for analysis, and then we only like for kam listen, you know, when something happen, when some this group do that. No. You know, while all those things dem be part of life, our main focus na for be a people who be happily focused for our objective for our revolution, because at the end of the day, na wetin go give we wetin we want that. And na e go be the greatest pride for every single Ambazonian. One of the reasons wey me I be very happy na because I dey participate for something. You know the privilege wey e mean for be part of the generation wey dey change everything about our people their destiny. You know, one of my greatest happiness, my greatest joy, na because I be part of this positive energy. I be part of the heroism of this generation. I be part of all we as we put our hand dem say this generation for our lifetime, we see a free Ambazonia. No nothing fit be more excited than say we liberate homeland. Na one of the greatest thing that wey all we fit do am for our people dem. For be the people wey dey change everything for our people their destiny. Wow. Just think about it. Say you be part of the generation wey dey end Cameroon occupation and bring justice to the Ambazonian people dem. Take pride. Do am with pride. Do am with joy. Make your contribution come because your heart feel happy for wetin you dey do am. Na a meaningful thing. We be a generation of people wey dey be filled with purpose, especially when you surround yourself with such great men and women. When you surround yourself and will be alive for see the greatness of General Efang, for see the greatness of Lieutenant General Popo, for see the greatness of the Rambo, the greatness of General Hassan, General Bube. Commander Capo, General Papi, General Small Pikin, Captain Small Pikin. For be part of the generation wey dey see these men and women that dey take this kind action for our own collective freedom. You woke up, you see the greatness of Ayok Tabe, of the Mancho, of the Pa Tassangs. As all man woke up, the greatness for the sacrifice wey Mami Api don make am for Ambazonia. Na e suppose to be na the biggest joy for all we. Na the highest purpose that we fit achieve am. No amount of money you fit make am, e fit give you that kind satisfaction. If you be boy, no amount of woman wey you go sleep am fit give you that kind satisfaction. No amount of chop wey you go chop am, e go give you that kind level of satisfaction. No amount of mimbo you go drink am go give you that kind level of satisfaction. No motor no dey wey you go drive am, you buy am, No mansion no dey wey you go buy am, e fit give you the level of satisfaction for do this kind work, for be part of this generation. Na something very special. So we get for do am with pride. Na a calling. Na a purpose for the generation. So I know say for most of wuna, wuna dey go church, wuna dey go there, dem tell wuna say make wuna sow seeds. For here, come sow seeds for the liberation. Na the beginning of the year. Come plant the seeds wey dem go grow, dey move we forward. Na so we get for do am. And so, remember, na life, na law of life. The more you give, the more you receive. The more you give, the more you receive. When you give for this kind noble cause, you take your 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000, $10,000, $20,000. You say, I no fit leave am make my people dem begin to suffer so. I can do something. And you man up, you woman up, you do something great. You say, I fit do something wey fit change wa people their history. I fit do something wey go, no be for change, for change wa people their lives. I fit take an action based on compassion, based on caring, and love my people dem. You fit do am. You fit. We get a brother who wake up for morning time for some country wey dey dey for Africa. E say, my brother, I don hear wetin you talk. E make so much sense for me. Na my commitment this for 500 bullets. Thank you very much. Send am for the forces. I need for go home. E say, I don't have a home. I no fit go back home. So that's why e commit $500, because e need home. E need for go back for visit. So when you dey do am, do am na with joy. Make am with pride. Give that $500, your $1,000, your $2,000, even your $5,000. You know how much $5,000 go help we buy 2,500 seeds? You know so? One person fit do am. Very easy. Some our brother and sister dem for America, na money that dem dey make am for one day. One day, one person dey make more than $5,000. So if you take your salary for one day, you buy those bullets. Some people dem dey make $500 for 1 hour. Dem fit do am. So you get for come na from place of caring. Do am for your people dem and do am with joy. Okay? Na the highest thing this wey any human being e fit aspire, for work for the freedom of the people dem. And na one of the question wey dem ask Mandela, dem ask yi say, Pa Mandela, you spend most of your life for fight for your people dem, for free your people dem. With all that years dem wey you spend am, wey you be dey lonely, you be dey you one. When you look back, you get any regret? E ask am say, regret? E say, how I go manage regret that kind thing? E say, see am, if I look back, one of the things wey make me a very happy man na because I realize am say my people dem don be free from chains. E say na because I realize am say my people dem don be free from dog wey dem dey carry dog, dem send am make e chop people dem alive. Shoot pikin dem for school, burn their schools. E say, when I see say for my lifetime, those things dem don come to an end, and wa people dem fit live in peace. Wa people dem feel human. Dem fit live for their quarter and no care just because of who dem be, dem no be be humans. E say, my greatest joy and happiness na for see say we don liberate the country and create a society wey any person e fit use e intelligence, e hard work, e skill, e use the opportunity wey the system don, wey e be available for all man. E use yi God-given gifts and vision for be and create anything wey e want am. So when you don come for here, you meet up we, we dey talk about 10,000 bullets, na because all we want liberate homeland. E no go come na from talk, e dey come na from action. E come na from the caring. And you talk say, dey say, you know what? I get for do my part. The forces dem dey do their part, no money dey pay dem, no money dey compensate dem. Dem dey sleep for bush. Dem don dey do am for 4 years. Dem never ever complain. Even when dem no get chop, dem never ever complain. So that's why I go give in, because the giving na my appreciation for wetin dem dey do am for all we. All right? Ma check messages. This ma check messages. Wow. All right. Comrade for Sweden, e talk say e don buy yi own bullets dem. We thank you, comrade for Sweden. Thank you very much. Chairman for Sweden, we cut you cafe. We thank you very much. Very good. Very good. Okay. We thank wuna plenty. We thank wuna plenty. See? Na the spirit that, my people dem. Na the spirit that. So we want thank all man. Wuna fit always contact me. All the people wey dey watch, you fit send me WhatsApp message, you fit send me a Facebook message, any place wey you dey for this world, make you know say you fit make a difference. Things dem dey move fast. The ground zero dey hot. The forces dem dey work very hard. And so for implement the plan, stop the Nations Cup, and for make sure say dem launch the stabilization plan. Everything we dey do am na based on the roadmap for give we the political capital for make sure say Ambazonia get a credible negotiation. This work na for all Ambazonians. As I be dey tell wuna yesterday, the Ambazonia Defense Forces na the army for every single Ambazonian. All right? ADF na every man yi army. Every Ambazonian, no matter wusai you comot, no matter wetin you be dey support am in the past, no matter which group you dey dey, the ADF na the army for all Ambazonians. Na Ambazonia their National Liberation Army. We get other group dem wey dem dey fight for Ambazonia. The ADF na yi dey on top. Na yi be the biggest, the papa and the mami for all the defense groups dem. And e see all the other groups dem as sister forces or as brotherly forces. And the goal na for make sure say their actions all dey work towards one direction, the liberation of homeland. So ADF na for all man. Make you no think say, okay, oh, because I dey support that group, I no need for come participate for Operation 10,000 Groundnut. No, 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 no. Support the small, small group dem so that dem do the small, small work. ADF na the mami, the papa for liberation for all Ambazonia dem. Na yi dey carry the big load for fight the biggest battle and do the heavy lifting for the revolution for all man. Na for all man. ADF na all man yi army. All right? ADF na Mark Bareta yi army. Okay? ADF, as an Ambazonian, Mark Bareta, ADF na yi army. Even the people wey dey be against ADF, ADF na still their army. Because the army no go deny citizens. ADF na all man yi army. All the people for IGK, ADF na their army. All man, Republic of Ambazonia, ADF na their army. The consortium, ADF na their army. All the groups dem wey dey stand for SCNC, ADF na their army. ADF na Ambazonian people their National Liberation Army. So na a collective responsibility wey cut across all the groups. All. All. ADF na all man yi army. Because dem design am for be that way. Dem create am for be that way. Two no dey. Na only one ADF dey. All the other one dem na small small groups dem wey we dey call dem say peripheral forces. All dem, all the other one dem na small small groups dem. ADF na the main defense group, excuse me, for Ground Zero. And na for all man. Every Ambazonian, no matter what you believe, no matter the language, your culture, your tribe, whether you be na Mbororo, or you be Boki, or you be Ejagham, or you be Bayangi, whether you be na Mbo, e no matter place wey you comot. E no matter the language and the dialect wey you dey speak. ADF na your army. Two no dey. Na only one dey. One. Every other group for Ground Zero na peripheral force. All the other one dem wey dem dey call dem restoration forces, all those one na peripheral forces. AMF na small small group dem. All those one na peripheral forces. All right? All man e place dey. Dem dey do the work for the blocks. The ADF na for carry the big load for all man. So make you know say when you make this contribution, na for all we, the liberation na for all we. Because at the end of the day, wuna see all these small small group dem, all those things dem, dem no go matter. Na the liberation, e come first. And ADF don stand up for carry that load for all we. So do am. Make you know say you dey do am na for yourself. Make you no think say you dey do am na for some group. You make your commitment for ADF. You no dey make am na for group. You dey make am na for your own liberation. At some point, all wuna go come for this conclusion. For know say people dem be just waste their time for all this argument and e no be matter. The land go be liberated and na ADF go lead the charge for liberation. General Ivo be prophesy am for wuna. Why? Because dem don build the structure, dem build dem the capacity, dem give dem the roadmap, dem give dem the strategy, dem get the manpower, dem get the guns, dem get the training. You know, from wetin I dey hear, dem dey about 83 ADF brigades across Ambazonia. About 83 ADF brigades across Ambazonia. 83. Wey dem spread am. But with all those 83, some of the brigades na peripheral forces. You get the big, big brigade dem, like the Bamenda Brigade. You get the Momo Brigade. All right? You get the other brigade dem. You get the Fako Brigade. Those one, na dem dey carry the big work. All right? The Bamenda Brigade, e get brigades within those brigades. One of ADF brigade, I be dey talk with, you know, one of the ADF leadership the other day. E tell me say, "PS, make I tell you something." E say when people dey talk about ADF, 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 dem no understand. E say for one of the mother camp for ADF, the person wey na yi be cook for ADF, e get AK. I say, "Eh?" E say, "PS, look, the way dem don build the ADF, people no understand. That's why La République, that name ADF, na yi dey make dem no fit sleep." E say for one of ADF brigade, for ADF mother camp, even the person wey na yi dey cook chop for feed the forces, e get AK wey dey carry am. Cook! E get AK. Wuna dey hear? E say no be na joke. That's why La République know place wey Ambazonia dey. La République know place wey Ambazonia dey. So wuna take pride for ADF, na wuna force. ADF na the pride for Ambazonia. No leave am make the hate wey people don plant am for your heart, e make you from good thinking. For life, when you see something wey be very good, value am, appreciate am. Na your destiny. You no fit fight wetin be yours. You no fit defeat wetin be yours. So you no fit defeat yourself. The best thing for do na for you for embrace The greatness wey dey inside you. The greatness of the Ambazonian people dem na ADF. The greatness of the Ambazonian people dem na the Governing Council of Ambazonia. Na our greatness that. Honor it. Na for you, no be for any person. Dem no create am for any person. Dem create am na for you. So take pride. When you hear the name ADF, feel good inside your heart. When you hear the name AGovC, feel good. Na for you. Dem build that great institution. Na for the Ambazonian people dem. Na for all we. Na for you. Take pride. When you dey donate, donate with happiness. Na for your own greatness. Because na a recognition of who you be. Na a recognition of your intelligence and your greatness and your power and your glory and your destiny. Be prideful. Take pride. Take pride. Dem build am na for you. Dem build am na for make you a great human being wey comot from a great land. Take pride. My phone number be open. At any time, wuna fit contact me, ask question, need clarity, need direction. Any place wey you dey for the world, contact me, ask me how I fit participate for the Operation 1000 Bullet campaign. So no matter whether you dey na for North Korea, whether you dey na for Kim Jong Un, whether na Kim Jong Un or na Kim Jong Un, you dey na for that Kim Jong Un yi country, whether na for there you dey, contact me. We go tell you how you go donate, you go send your own money for the stabilization. I mean, for the operation. I don leave this stabilization project wey e just comot for my mouth anyhow. Any place wey you dey, whether you dey na for Kim Jong Un yi country, contact me. Whether you dey na for Pakistan, contact me. We go tell you how you go send money for your Operation 10,000 AK seeds. All right? We will leave am for here for today. Wuna sabi say in the coming days, just 2 more days, dem go dey do the memorial for the 30-something ADF fighters wey Sako Yee and Chris Anu dem kill am for Bui. Dem go dey do their memorial on Saturday. Be there for go honor those forces. Dem go dey do their memorial service online. Be there on Saturday. Wuna fit contact me, ask question, gain clarity, ask about, okay, PS, I dey for Kenya, how I fit send my own money for Operation 10,000 Bullets? PS, I dey for Egypt, I dey for the city of Alexander for Egypt. Na how I fit manage send my own money for Operation 10,000 AK? PS, me I dey na for Sri Lanka. Na how I fit manage send my own money for AK? Contact me, I go direct you how you fit do am. All right? So that everything enter for the central treasury for AGovC. There is always a way. There is always a way. No matter place wey you dey. Whether you dey na for ground zero, contact me. There is always a way. All right? You dey for Nigeria, for ground one? Contact me. There is always a way. We go get you, you send your money, e go directly to the central treasury. The reason na because we want make all the money enter for central treasury because of the system of transparency and accountability. A system wey dem design am because e lay the foundation for create a system wey be corruption free, embezzlement free. A system wey e be only for deliver results to our people dem. So that's why we dey direct everything to the central treasury, so that the central treasury now, e deliver the results for ground. All right? We love wuna plenty. I hope say the message don be clear for all man. Wuna take pride, wuna be very happy. Tomorrow, all we go come meet up again. We go bring more story, more news, and more analysis. I think say tomorrow, I go dey touch on thing wey the place wey La République dey now financially, some new report don comot about the economy of Cameroon. E don scatter. Dem don release a report wey e show say Cameroon don finish as a country. A report wey be based on a report wey na one of the biggest financial organization dem for this world, wey na e dey make that kind report. E talk say La République don finish. I think say maybe tomorrow na that one I go take am. We come do am, we come do all the analysis and we show wuna how much money dem don borrow am from 2017 sotey e come reach for now. And wetin be their interest rate, how dem no fit pay their money anymore. Maybe na that kind analysis we dey do am tomorrow. But if other news dey, then wuna know say for here, we dey only do na wetin be based on the priorities of the revolution and the priorities for the leadership. All right? Make I leave wuna for here. As always, e be always be a great pleasure when all we come meet up for here, we think together, we reason together, we talk together, we act together as one people. Make wuna no forget, ADF na your army. Take pride. Operation 10,000. Make sure say you contact me, you make your own commitment for Operation 10,000. You fit go for ttof.net, you do am. If you dey for America, use Cash App. If you need PayPal or any other means for make am, for make your commitment for Operation 10,000 Bullets, then just contact me. I'll send you the message, or you contact DDC, Comrade Capo Daniel. E go also direct you how for go about it. All right. Na our talk this for today. Make I leave wuna for today. I wan salute our commanders dem wey dey carry that big, big, big gun dem. I wan salute our two top commander dem for there. I salute wuna. Wuna look fine. Wuna look very handsome. Wuna look very powerful. And wuna make all we very proud. Wuna good night. We dey talk with wuna tomorrow. Make I leave wuna with this music. Wuna get a good night. May God bless all man. Menemo. Aye foke. Nga me ta bere we international no. Me feel na zo freestyle, but chin ma bere me different storylines, me different punchlines. A Jongzo and more universal rapper. AJ Bazoo on track. Nam ti na anuru bang na obasa gara pumbe ne kaba mi mira kum buchin ma rap zaka chin ma ras kum menemo angwa ama bere nanga ton aka bere anyi chup tere kona indon ti kiran the life is strong, a life na ton but ton menemo awa wene bere kap wala wene ka bere awa wene kera no chup wene ka kere dinga saka mo ba ka chin mo waga mo fete mo bana cham mo kumu binga kam ina back up ma jam papa sanga nu de ma Hancock mo nuru fe papa this block bus mo rapping nang ta da gidin bene gama ngam kane ma para ki mo ma gama gana mo ete ke be non kam ngan ta ka be ta ma nyin mere chum siga mana wete. Gama benga yini gama num ko anga oven rap ni ka for mo jogo basa ambu mi tingu tini mo kuru isingu ngom mba no ira ba zera ndini ba imba ngom no ira ba zera ndini zam gama zama bu ke ba zera ndini ke ba ga ninga mo wa kan jiro bo mo wa kan jiro bo rap nga ma benga wo ninga ba ninga ma zama bu ke ba benga wuza kwara be shoto ni vex zama zera obi the next boma wone the next move up the class ba tab chom tuo chom duru chom fe chom sima faga ne ay mo ne to ga ba nuru ye mo ne te beru chom beru chom. Menemo, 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 menemo. Menemo. Mo ingom na sa kena no. Man na ana pidgin. Bazoo. Listen, I me fuck on a dumb man. When I walk up possible, say I been a strong man. You wanna know why I don't believe in a woman? No fit them benga ska been and the man, eh. Don't be to be frank, you be grand. I dey follow for your back, no say give up, I'm a rank. If you be colonel, I be na adjudant. If na for military, I know say me I dey madam. Thanks to the rubber boy, he still waka for ground. That guy wey dey for those one, I'm a strong for the man. All my me dey for Douala, Abakpa, and for Angola. We go bolo ora do for any town and Abadola. If time palava, you know say I go bring matter. I dey rap, I dey sing, una clap my mother. Inside my era, all man know say I be best rapper. Even though the party 'cause me say me I dey smooth banger. Why all the insults, the fuck up with your talk? We all find somewhere, please stay in your choppers. I win take a audition, they give me na condition there. I waka find job, they say man involved. Me I get a leaf mark, me I get a leaf scar, me I get a sing song with men de la Pascal. Now small small I go turn superstar. Win all the guy dem for part like Popo. Me I be na Joe, I be na old school, I dey go school. Sometimes I dey na good mood and I need something for good mood so that my profit go smooth. Hope you dey feel me, eh? I get rhyme scheme and a fine thing. Una thank me, invite me for your party. I go rap so you go dash me a khaki, khaki. Minimum, minimum.